Een Biespel von Jnod. Wäajen derch Jnod sent jie jerat derch Gloowen, un daut nich ut junt selfst, dit es daut Jeschenkj von Gott. Efeesa 2:8. Doa wia een Maun, sien Nomen wia Michael. Hee deed Bilda foawen toom vekjeepen, un von daut Jelt kunn hee sien Läwen moaken. Jieda Dach enne Wäakj fua hee nom Moakjthus, wua hee siene Bilda oppstald, wua hee wieda em Dach mea Bilda foawen deed. Bie aun kjeemen doa jewesse Menschen aun, wäm hee waut Bilda vekjeepen kunn, un see jinjen siene Däa vebie bat Owent, un dan riemd hee opp un fua no Hus no siene Mumkje un Kjinja. Een Dach, aus hee doa biem Moakjthus wia, kjeem doa een junga Maun. Hee luad doa, bat siene Mejal utjeschauft haud. Un fa eene lange Tiet stunt hee opp eene Städ, soo aus hee sikj een Bilt besach, un aus siene Mejal utjeschauft haud, veleet hee met äa toop. See schauft em Restaurant, waut doa em Moakjthus wia, un soo passieed dit selfst fa waut Doag. Een Dach, jrod ver däm waut Michael oppriemen deed, moakjt hee, daut de junga Maun doa wada stunt un daut selfstje Bilt sikj besach. Aulsoo fruach Michael am: "Wudd daut Bilt nich schmock loten en eene Stow en dien Hus wua oppjehongen?" Oba hee beauntwuad un säd: "Daut wudd ekj nich erfoaren kjennen. Ekj un miene Mejal, wie wellen ons boolt befrieen un wie proowen doafäa toop to schoonen." Un doamet säd Michael to am: "Dan lot mie junt dit Bilt beschenkjen, soo aus een Jeschenkj fa june Ehe." Un aus siene Mejal kjeem von ut daut Restaurant, jinkj hee no äa un nobad met äa fa eene Tiet un wees äa daut Bilt. Un soo talden see doa waut Wakjsel un kjeemen toop no Michael un läden daut Wakjsel doa opp dän Desch. Michael kjikjt an vebiestat aun un fruach: "Waut es dit?" Un soo beauntwuad hee un säd: "Dit es waut miene Mejal vondoag en Tips jemoakt haft, 6,50, un dit well wie die jäwen fa daut Bilt." Un soo tald Michael daut Wakjsel un räakjend dän Pries ut fa daut Bilt un säd: "Du best 9,45 kort." Daut junge Poa kjikjt am fonnich aun, un dan säd hee to an: "Daut volle Pries fa dit Bilt es 15,95. Du hast mie bloos 6,50 jejäft, aulsoo doa fält noch 9,45." Hee säd: "Kjikj, ekj well junt dit Bilt jäwen soo aus een Jeschenkj fa june Ehe, wan jie daut bloos woaren aunnämen. Oba wan jie daut kjeepen wellen, de volle Pries es 15,95. Wan ekj no Hus foa un ekj miene Fru daut sajen woa, daut ekj een Bilt wäm beschonken hab, woat see sea brow sennen met mie, un ekj woa mie sea goot feelen doaräwa. Oba wan ekj äa saj, daut ekj een Bilt vekoft hab fa 6,50, dan woat see froagen: 'Waut es oajch met die? Daut es een veluaschden Jeschacha. Daut betolt nich mol de Onkosten. Aulsoo, wan jie daut kjennen aunnämen soo aus een Jeschenkj, dan nämt daut met. Sest es de Pries 15,95.'" Un soo kjikjten see sikj beid toop un veleeten. Dit Poa kunn nich Michael sien Jeschenkj aunnämen un hauden kjeen Gloowen en dis Maun siene Jnod. See wullen bloos een Poat von daut betolen un neemen nich dit jnodvolle Jeschenkj aun. Gott stald de Jebooten opp fa ons Menschen toom seenen, waut daut meent, jerajcht to sennen. Wan wie schuldich jefungen sent un daut wie eent von de Jebräakjen han, komen wie aul kort. Daut volle Pries es, aul de Jebooten to hoolen. De Jebooten sent doa toom ons wiesen, daut ons daut aun een Rada fälen deit. Dee wiesen ons no Jesus, hee, dee de Welt un daut Fleesch äwakomen haft. Siene Jnod jeft hee friewellens to aul dee, dee doa jleewen. De Jnod von däm Harn Jesus Christus un de Leew von Gott un de Jemeenschoft von däm Heiljen Jeist sie met junt aula. Amen. 2. Korinta 13, 14.